Хакас шонан кибрлерин тархынан паза культурызын хайралап халарға республиканы музейлері улық тоқ сапаршылар. Оларның пірсі Асхы Сайманды орнықшатқан тигр алтындағы Хуртуяқ тас музейм заповедник пұлша. Ол шибір кішіл мұның алынды ине тасты Ағбанның айландырғанырында түстілгін. Елік жашыл ол Ағбандағы музейді хайралылған. Ол олар шөбінің сұрыныңызының Хуртояқты тұрған шерінзер онға қалынзар шетіргенір. Пошылар арызына Хурухшазада ине тасы бірі ненжен-нже тадыр ебіжік тұрубысқан. Музей тоғын жыларына им том шығжан, югредік стезігілік пазада пасха тұры жақтар. Хайпрелі рапус күзінің алайба үлгілер хабазинан көдірілгенір. Пасхызы тізім, көп шылар Асхы Сайманың аларында тұрсылған, ол санды шүсазыры шастық ебжікте сайлалған. Тигр алтындағы музей зершон хайдыңны келбинжі, хонжық регионардың пасқақан шерлерінің де алапшалар. Музей зер кіргеннерінің холсалызын күрзін, кендеді Германиядың, Польшадың, Хыдаттың, Кореядың, Вьетнамның келген шоның арлыстық сүстерін хығырырға шарер. Бұл музей бүткені сығары басқы музейлердің тең болып барған. Енисейский Сибирьдің музейлерін жоқтызы, Туба музейін жоқтызы, Алтай музейін жоқтызы, Ағбандағы музейін жоқтызы, ол олардың тіңе. Ол музейлерзер 6-10, 7-10 сезон мұнгызы кіші, бір иелікші мұнгызы кіші. Ол нонимы танықтыршы, ол танықтыршы, бұл музей керек, жонға керек тұр танықтыршы. Хуртояқ сарпыстың өбекілері біз пала сүрерға шүржін болғанар. Сағамғы тұстада алжалар, олық сұрынысынан келпаршалар. Телік әдегі аймақ шонарда анзынатын керсінші түрлер. Мандағы тоғын жалар, алжаларға шапсық экскурсиялар, байрамныр ештіршелер. Хакас шонан кибірлерін паза культурызын пөзік сенге көтішелер. Тынық көнерді де мұнды шазан салған кізлеріні уда көрірге келісші. Халған жашыларды музейді тадыр тойлары ирчелер. Шейтір Хуртояқ инайгі пазырып, хазық төл сұрапшалар. Улуғ байрам, шибірді шелпіске, сілерге тұлшы, районығы дейт тұлшы. Аны үшін үйрінстігі мағат еттік тоғым чепс. Меге беге справка пергенір, бұл шибірді шеларызынды сілердің пулығыны 5 миллион азра посетителей. Музейнің тоғылақ шазына шарадылған пайрамда мұндағы тоғын жыларға көп шылық сөздер істерге келіскен. Оларына идек түземнік істініз пазашынға керек тоғыз үшін. Асхы Сайманың культура ұстынызы, паза культура министерствізі арлыстық пішіктерінің сайықтарының танықтан. Надежда Баргаякова, Марина Канадакова, Дмитрий Симонов, хабарларға.